Merhaba arkadaşlar. Android Flappy Uçak oyun programlama 6. videomuza hoş geldiniz. Son videomuzda yerleştirdiğimiz uçağımızı zıplayabilir ve hareket edebilir yapmıştık. Şöyle dokunduğumuzda uçağımız konsolda da gördüğünüz gibi X pozisyonu artıyordu. Ekrana dokunduğumuzda veya tıkladığımızda da zıplıyordu. Şimdi biz bunu şu hale getireceğiz. Zemin ve tava kayalıklarını ekleyeceğiz. Uçağımızın hareketi daha gözle görülür olacak. Şu anda uçağın kayaların arkasına gittiğini görüyorsunuz. Onu da düzelteceğiz. Şimdi bu sonsuz gidişi nasıl bir mantıkla programlıyoruz? Onu bir slaytta görelim. Şu şekilde elimizde bir arka plan resmimiz var. Buna zemin ve tava kayalığını eklediğimizi düşünelim. Bu bizim ilk görüntümüz olsun. Daha sonra aynı zemin ve kayayı ekranın dışında ikinci bir defa daha oyun sayfamıza yapıştıralım. Bu büyük beyaz sayfamızı spread page oyun sayfamız olarak düşünelim. Bu kırmızı dikdörtgen bizim hareketli kameramızı temsil etsin. Daha sonra uçağımız harekete başlıyor. Gördüğünüz gibi sıfır noktası ekranımız yaklaşık 800 genişliğinde. Daha doğrusu öyle. 800'e 480. Burada onu temsil ediyor. Bizim hareketli kameramız bizim oyunumuz boyunca gördüğümüz yeri gösteriyor. Uçağımız hareket ediyor. Hareket ediyor. En son bir daha geri alayım. En son kameramız artık ikinci çizdirdiğimiz zemin ve tavandan dışarı çıkmak üzereyken birinci zemin ve tavan ve ikinci zemin ve tavan sağa öteleniyor. 800 piksel sağa öteleniyor. Bu da görüntünün sonsuza kadar gitmesini sağlıyor. İlk en başta sıfır noktasında çizdirilen zemin ve tavan artık 800 x koordinatı 800'e gelecek şekilde çizdiriliyor. Şimdi bunun programlamasına geçelim. Gerekli değişkenlerin başlığının altına gidiyorum. Şurada. Burada bize ilk önce zemin ve tavan resimlerimiz lazım. Private Texture Region olarak tanımlayalım. Zemin resmi virgül tavan resmi. Ve bir de Private Float ilk zeminin x pozisyonunu tutacak olan bir değişkenim lazım. X zemin pozisyon x. Bunun da ilk değeri yine 0 olacak. Şurada slide'da gördüğünüz gibi ilk zeminim en başta buraya çizdirilecek 0 noktasına. Daha sonra bu ilk zemin x pozisyonu değiştireceğim. 800 noktasına çizmesini söyleyeceğim. Bu ilk zemin ve ilk tavanı. Create metodunda zemin ve tavan resimlerimi çağırayım. Zemin resmi New Texture Region. New Texture'dan zemin.png Asset klasörümdeki zemin png'imi çağırmasını istiyorum. Zemin resmimi oluşturması için. Daha sonra tavan resmimi de
zemin resmimden üretip sadece yönünü değiştirerek tavan resmi olarak kullanacağım. Bunu da tavan resmimin New Texture Region zemin resminden ürettikten sonra tavan resmi .flip metoduyla baş aşağı çevirerek yapacağım. True parametreleri alıyor 2 tane. Şu anda zemini çevirip tavan resmine atadım. Ama zemin resmim yine aynı şekilde duruyor. Dünyayı resetli metodunda hemen ilk zemin pozisyon x'ini ilk zemin pozisyon x'ini 0 olarak atayım. İlk zemini buraya çizdireceğiz. Dünyaya güncelle metodunun içinde de dünya güncelliğinin en altına zeminin devamlılığını sağlayan zeminin kodlarımızı yazmaya başlayalım. If hareketli kameranın pozisyonu x pozisyonu zemin resminin eninden yani 800'den yaklaşık 800'den artı ilk zeminin x pozisyonundan ve artı 400'den büyükse yani slide'da hemen hatırlayalım nasıldı? Bu şekilde. Yani artık uçak ve kamera bu noktaya geldiyse şu hareketi yap diyeceğiz. Bunun için de ilk zemin x pozisyonunu zemin resminin eni kadar get region width metoduyla eni kadar artıracağız. Bu da yaklaşık 800'e denk geliyor. İlk zemin ilk pozisyon değeri artık 800 olacağı için ilk zemin 800'den başlayıp çizdirilecek. İkinci zeminde yine bu ilk zemin x pozisyonu referans aldığı için bu noktadan başlayıp çizdirilecek. Yani birinci ve ikinci zeminlerim ötelenmiş olacak. Şöyleyken şu şekilde ötelenmiş olacak. Bu sonsuza kadar gidecek oynandığı sürece. Artık dünyayı çizdir metodum içinde zemin ve yine oyun sayfamı begin yaptım, end yaptım. Bunun arasında zemin ve tavanımı da ikişer defa çizdireceğim. Bunu da not alalım. Zemin ve tavan ikişer defa çizdiriliyor. Oyun sayfası .draw zemin resmi ilk zemin pozisyon x virgül 0 zemin resmini ilk zemin x pozisyonuna bunun ilk değerini sınıfa 0 atamıştık. Yani 0 noktasına çizdir. Daha sonra hemen yanına bir defa daha çizdir. Zemin resmini ilk zemin pozisyon x artı bu defa zemin resmi get region width virgül 0 hemen yanına bir daha çizdir. Yani bunun ilk haline gidelim. Şunu çizdir. Onun yanına hemen bir tane daha çizdir. Bir de tavanı çizdirelim. Oyun sayfası .draw tavan resmi ilk zemin pozisyon x virgül burada şöyle bir şey yapmış. 480 eksi tavan resmi get
region height. Zemin resminin y değişkeni 0'dı. Çünkü şu noktada x'i y'si 0 noktasından çizdiriyordu. Tavandaysa x'i 0, y'si 480 şu anda. 480 olacağı için burada ne yapmış? 480 eksi şu şekilde yapmış. Tavan resminin bir yüksekliği olduğu için o yüksekliği çıkartmış. Şu noktadan itibaren çizdirmesini sağlamış. Bu noktadan itibaren çizdirdiği zaman tam buraya denk gelecek. Kendi yüksekliğini çıkarttığı zaman 480'den tam yukarı yapıştırmasını sağlamış. Oyun sayfası .draw. Hemen yanına yine tavan resminde çizdirmek için ilk zemin pozisyon x artı tavan resmi get region width virgül yine y değeri aynı şekilde olacak. 480 eksi tavan resmi nokta get region height. Çizdirme kodlarımı yazdım. Evet, şimdilik bu kadar. Çalıştıralım programımızı. Uçağımız hareket ediyor, zıplıyor ve görüntü sonsuz bir şekilde ilerliyor. Evet arkadaşlar, demin de gördüğümüz hata karşımıza çıktı. Uçak kayaların arkasında gidiyor. Bunun sebebi uçağı kayalardan önce çizdirmemiz. Oyun sayfası begin ve end arasında. Bunu önlemek için gördüğünüz gibi uçak sayfası draw uçak. Bu satırı zemin ve tavanı çizdirdiğimiz satırların altına kesip yapıştırmamız gerekiyor. Ctrl cut. Ctrl paste. Şimdi artık zemin ve tavanı önce çizdirdiği için uçak üstte kalacak diye düşünüyorum. Bir daha çalıştıralım. Evet, artık uçağımız üstte. Yani hangisinin önce çizdirildiği önemli arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda büyük ihtimal bu sivri kayalıkları yaparız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.